One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. I said one day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. I said one day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. So, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. So, baby, we'll be old. So, baby, we'll be old. Baby, we'll be old. Baby, little pretty baby. Pretty little baby. Merde, y a personne dans ce monastère. Tant pis. J'attends. Non, non, je ne représente personne. Personne, surtout pas tous ces effrontés qui ont toujours fait de la politique un métier. À tisser des liens pour leur bien particulier. Et qui ne montent au front que pour vous faire perdre ou gagner les élections. Des élus zélés qui vous ont toujours vendu de fausses ailes. Les craintes les plus laides et les espérances les moins belles. Rien de solide, que du sordide. Pour vous dessiner les véritables contours de la France, on ne peut avoir recours ni à l'action française, ni au Front National, car la nation française n'est pas gage de guerre, mais promesse de paix. Que dis-je? De félicité. Oui, on peut croire, comme il continue de le croire, que pour lutter contre l'autre camp, celui des impérialistes et du mondialisme rampant, il faut sans cesse délimiter son champ, baliser sa route pour éviter de faire des banqueroutes, protéger ses frontières pour ne plus subir d'influence étrangère. Alors certes, oui et certes, non. Enfin, je veux dire ni oui ni non. Parce que il ne s'agit plus de ne pas se faire d'illusions, mais de ne pas se faire d'illusions sur ses illusions. Autrement dit, ne pas être dupe, ni de soi, ni des autres. Lorsqu'on parle d'un champ délimité, comme celui de la nation française, on ne parle pas de quelque chose de limité ou d'atrophié, mais de quelque chose d'illimité ou d'amplifié. L'infini. L'infini, voilà ce que l'on vise lorsqu'on n'est pas atteint par quelques maladies comme la peur d'avoir peur ou la crainte des jours sans lendemain. Et ce ne sont certainement pas des désenchantés qui vont nous aider à réenchanter le monde. Non, il faut les fuir comme la peste, pour ne pas empester l'atmosphère et polluer notre savoir-faire. Il n'y a qu'un mot, si je puis dire, que j'emprunterai au général de Gaulle, celui de notre grandeur. Grandeur. On ne peut jamais retrouver derrière, mais toujours devant. Et ne vous méprenez pas sur le mot qui vaut toujours plus que ce qu'il vaut. La grandeur, ce n'est pas ce que nous sommes censés être, mais ce que nous sommes censés faire. Ce n'est pas le sujet, mais le projet. Alors, le drame reste et demeure pour toute nation l'absence de programme. Une raison sans horizon. Et l'exclusion à tout bout de champ. Et qu'est-ce que la nation pour celui qui croit encore à la sagesse des nations? Ce n'est pas une race, mais une trace dans le temps.
que nul ne peut effacer sans s'effacer. C'est pour chacun un organisme vivant, où chaque organe touché est vivement ressenti par tous les autres réunis, où toute douleur est projetée, parce qu'il s'agit, comme en physiologie, d'un seul et même bloc d'énergie. Et qu'est-ce que la nation? Sinon, tout, je dis bien tout, ce qu'il y a de particulier dans l'universel, dans le sel de l'univers. Donc je veux dire un sol, une langue, une histoire, mais surtout, un principe de raison. Le principe de souveraineté, d'une autorité souveraine, incontestée et incontestable, parce que j'en suis, nous en sommes les autoritaires, je l'espère. Et que demande le peuple? Qu'on réponde à sa demande, qui est de reconnaître et d'admettre son autorité souveraine, parce qu'il est et veut rester le seul maître dans sa demeure. Et c'est lui, et c'est à lui de décider souverainement de la marche à suivre, notamment pour désigner l'ennemi, qui n'est presque jamais à l'extérieur, mais le plus souvent à l'intérieur de lui. Ennemi qui a toujours eu le même nom, la xénophobie. Phobie d'une nation qui n'a pas beaucoup ni assez d'ambition. Pour ne pas se faire mal, exigeons de nous-mêmes un plus grand idéal, de la grandeur.